Hi, fans! Wadya la may pitalaran yo, tan pitalaran ko met, ta piano naebatan so saratay tepet yo ya labay yon nakabatan nipaakar ed sayan lingkor yo. Komon, ed sayan bekta, ed pambabantay yo, arawi kayo komon ed sayay onkakamayat ya COVID-19. Okay, sige, gapoan ko lan lukasan so samay labay yon nakabatan ed siak ed panamegley na in-comment yo ed samay Facebook account ko. Nia, ya say karga to, anto ray labay yon nakabatan ed si Gusting? Comment la. Nia lamet so sakey a tepet. Ilan na po ang nagawa niyong Pangasinan song? Ano yung pinaka-favorite niyo sa ginawa niyo? Ilan, di ko na mabilang, agko la nabilang. Ne, wala ra ramay kansion ya alingwanan ko la. Pero, anta na saramay akangel ya ed anakansionan ko, nankakansionan ko. Unaan aman, Huitingera, man, Sulok iman, tan saramay arum, aramay arum say kaibak la nanggawa si Suping, si misis kon Lani Suping Tamayo. Pigara la, ilan, kuanto, pigara. Agko la nabilang, mga 80 aratan met, 80 o 60, kuanko ra. Ta, amay, tayo may, si Kulasia Albularyo, ya si Kulasia Albularyo, anambal na abambano, ginatonan toy adobo. Aman, sikato la may ken, antak ya kumadwa ya ginawa, pero kaiba mi ni, kaibak lay kimbalet, Suping ed satan. Sakey man, dua, Bangon Kabaleyan. Original lamet ya komposision man, pati tono, original. Bangon Kabaleyan, ekalen irayan kaogsan, pinasikat na Lisog met. Wala kami ed Talibaw ed satan. Nen sanasaw kami la nen Lani si Suping ed satan. Istoryan ko labat so nalapan to man. Manlapu kami trabaho nen saman ya dua. Masepet kami no arum labi la. Manakar kami, ta say panaayaman mi dimad Talibaw. Manakar kami, awa. Nanengneng mi ray istambay. Akayurong ira ed gilig na taytay. Kanyan aman so sakey ya angalaan mi. Bangon Kabaleyan, lalaki ran istambay. Akayurong ira gilig na taytay. Singa ra kawes ya kabalaybay, kuanto. San kilamet? Kagkabuasan, awa. Say abung ya nanayam mi, abung di Suping, 2 grados met. Katandag kon bintana, katandag kon bintana et nengneng mo ray totoo met et kagkabuasan ya to, sikaray mangkukutuan lamet. Sikaray mangkukutuan, sikaray mangkukutuan. Ed arap na takayan, bibiin anggapoy nagawaan, araman, nanaobseg ba angko raraman. Kanyan, Gala Darling, igawaan ta la lamet na kansion ya ay original ya tono. Aman. Okay. Talo. May maslak met ya kansion ya kinansionen Isyong, nanlapud otek mi nen Suping. Singa Anyani, Ponciano, Malabirka, Biin Mapili, amay Manggiwgiwgiw. Agko aken, ta araraman. Sakey ak nen saman araramay balolak ya nikatkilang ko ni. Ay, kinak, mabarkada ak. Wala ak ed Darunggi, ed Santa Barbara, wala ak ed Pugaro, wala ak ed ken, istambay, ta antak so manggitaray daiset, wa. Ompaway so abilidad da. Atan, aman a Manggiwgiwgiw, aminen kon agko ginawa. Ta siak, no agko ginawa, agko aken ya ginawa. Agko ginawa, pero nangel ko man, binild up ko man ya balet ya kansion. Nanlapud kinen irat kon Jun ya taga Pugaro. so wordings to man. Pero nangel ko la ed Dalonggi, nangel ko ed Bugallon. Saray ken, inuman diad inuman. Diad inuman ta. Amin lawari ed samay kansion nen Insion, pira may ken. Walay guguston ko ya duet mi, gawa nen tatay ko kon Picto man. Tan samay manggigil ko, amin lamang ginawa mi nen Suping, di 12. 12 lamet may 10 ra may ginawa ya album ko. 10 ra. Di 22 la. Amay album ko lamet natan eh. Pero say kaibak ya talaga si Suping, ipapanon kon amin. Say original la, ay, say binukuran ko labat ed samay album nen Insong, may Bibingka nen Maria. Aman, binukuran ko man. Ta inistoryak so gawaen nen Suping ed samay Ponciano. Kanyan, aman, original met ya tono man. Biin Baarte, biin Mapili, Ponciano, araman, original ira raraman. Amay istoryan ko labat, no. Istoryan ko labat. Amay Beautiful Sunday. Ama, Bakasyonista. Sa analan ko sama, sa original to man talaga, may Bakasyonistan kaabay mi. So, analan ko, Bakasyonistan kaabay mi, maganggana amputi ni, oo, talaga ya sexy, oman lawari so gawa mi saman. Natan, ninunot ko. Alagar kayo. Alagar ka, darling. Aga ompeket ed saray kukulaw ya, gawaen tan bakya, kuanko, saman ya Bakasyonista. May bakasyonistan kaabay mi, kuanto la, wa. Say onaan lan pisaman yan, inggawang mi nen Suping ed Bakasyonistan kaabay mi, bakasyonistan kaabay mi, maganggana amputi ni, talaga ya sexy. Kuanto ra man so tanol to. Asumpal mi la man ya aboo. Say kuanko et, medyo sosyal so tono to amo, kuanko. Yan tad bakya. Yan tad Beautiful Sunday, kuanko, bakasyonistan kaabay mi, maganggana amputi ni. Aman, nanala. Di pinmatok ed kian, masa iman ta medyo bakla. 10, 18, aramay aga ni-record ni. Aratan la, 60 la. San natan, nanggawa ak labin, kulang na bilang may kian, kopyak. 14 man ay. San wala ko ni-record ya 20 lamet, wala ni, wala may kian, wala may ginawa ya alingwanan ko lan kansionan, pero kakansionan ko, amay kian. Oh, sex bomb, sex bomb. Aman, kakansionan ko, diad karakel, agko la natonton. Tan samay kian, wala ni, agko ni-record ya alingwanan ko la lamet so wordings to. Amay fishball tan kikiam. Kakansionan ko la man, alingwanan ko. Alingwanan ko lay wordings to. Nabilang, mga, kian mo, siguro 60, kuanto, 60 plus o 80, kuanto la ra. So, agawak ya, yan, say ni-record balet, amay Aramat na Tulangan, ito, may diad Angatulangan, may Inggon Dumaralos, tura kan Kampuyo. Araraman so ni-record ko. Amay ni ko rin ni-record. Okay, nayarin 60, agko la nabilang. Wala ra may alingwanan ko. Agko la nabilang. Pamay nantepet ed saman, si Jazz Fernandez. Say paborito, aya ini, aya, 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 may Gwaping na Gwaping. Gwaping na Gwaping. Tan amay sakey ya album ko. Ponciano, nan-clip, may Malabir Ka, gawa mi nen Malabir Ka, Matalang a Tangkad, gawa mi nen Suping. Diad ginawa mi man, diad Talibao ni, nen manayam kami Talibao. Nantutumbukan man, diman ginawa mi yan, ginawa mi may Malabir Ka, diman ed Calasiao, ed Talibao. Tan samay, oh, amay Bakasyonista, diman ed Talibao, tan may Bangon Kabaleyan, tan amay Malabir Ka. Ay, aman Malabir Ka, Bakasyonista, tan bangon kabaleyan. Singa taloray agaway manok. Amay inyani, istoryan ko la lamet, amay inyani. Isasambok koy bibingka nen Maria, ya isusulat, mansusulat met ni si Suping ya mantepetan kami, ta alaen da lay palbangon ya. So gagawaen mi ya kansionen la, igawaen da lay Maynusuan. Gagawaen toy kin, istoryak la may ponsiano ed sikato, gagawaen koy bibingka nen Maria, tinmagloong so asok, kaabay mi, na kaabay mi. Intondak may bibingka nen Maria. Nia, gawaen tayan sakey, kuanko. Ni tinmagloong so asok. Tutan ni, kuanko, Suping. Ama niya ni, say isumpal mo tan, ta isumpal ko ya, kuanko. Kasumpal mi, kasumpal ko may ponsiano. Kasumpal ko bibingka nen Maria, pero mantetepetan kami, mantikarga to. Samay gawa tan, no, tanti isiyulat to nen Suping, ito, paano ponsiano? Man. Sharing so kami. Man, kasumpal min pa, anya, ni mantuaglong na ray aso, kanto alaman. Naman na istorya labat. Tapi ano, naantaan yo no panon min ginagawa ra man so kansion. Mga 65, 66, kuanto, so agawa pa siguro. Ya kansion, pero kaibak si darling ko, si Suping. Ay sulok, ya ginagawa, aramay tulaw, aramay natan, amay angatulangan, isusulat ko, kagapo ket nagustuhan nen Suping, ay, siak lay mangisumpal, kuanto. Siak lay, kanya insumpal nen Suping may angatulangan, tan aramay arum la, samay album kon Sampot, siak met lan amin. May Guaping na Guaping, aya, sikamin dua, sinulok met labat may ray matakken ya balolaki, kuanto la. Raraman, ramay, walay rap to. May ginawa mi nin rap ed kinen Isyong ya. Talagan ontay bilay no maminsan, no ag ka maalwar, sutil so kapalaran. Araraman a kansion, nalalapud siak, nalaman. Kanyan ag ko la nabilang, kuanko. Tan, pamay sublay. Sikato may ebat kod saman, mga 66, aga onsolok. Nayarin onsolok, onkulang, balet, ha? Okay. Nanlapu ya samay tepet nen Jos Adjas Fernandez, ilan na po nagawa niyong Pangasinan song? Ano ang pinaka-favorite niyo? Angatulangan, Ponsiano, Mali, may Mali, may Mali. Ugali tayo lanti, nen saman tan siansianin. Amay pinasiga nen Isyong met, ta amay Mali, imbasi mi ed saray ugali tayo nen saman. Ugali lanti, akin laki, akin bae, akit wala ra yan mali. Aman, sakey iban ya nala akapeket ed tradisyon na totoo diad Pangasinan, amay Mali. Tan samay Angatulangan, amay king ko. Ya, may Mali, pinasikat nen Isyong met, pero ginawa mi nen Suping. Jas Fernandez, wala may kian, may keten, anto ko ni-record, tango, anto, Ambaing Koy Ateng Mo, anto ray narerengelan yod YouTube la, araraman, ag ni ra man aka-record. Keten. Bibili koy keten, anto, araraman, ano ninyo, araraman. Itangay-tangay kod tawen, tan samay kian. Besame Mucho lamet, ya. Pangasinan ko, narerengel yod programa. Pangasinan. Okay, thank you very much, Jas Fernandez. Nankabak kami nen Suping. Sakey ni, dakel ya pepetay, saya kinay. Ga, na, ga, apo, apo. Nata, isiaw ta ka, ag ka onaakis, ag ka onaakis, Agustin, no ag da nanenengneng, masiken la. Asikaso ma. Anting-anting ko, ag ko met nayarin paldoan.